ye a plan puru naa sign, ye n siŋo kuntu, n naata a fo i ye ko siŋo ɲiŋ a ye toli. Bari siŋo ɲiŋ a maŋ taa kuntu la. I siita n ko, i ye a mira Balfa ka bori ɲiŋ to le. I ye a mira ɲiŋ ke Don't forget to subscribe, like and share. Over 32 million dalasi, muŋ ye a loŋ n ŋa a dépense ka taa Senegal bankoo to ka naa naŋ. A maŋ mee this 3 months back, n bota jee le. International. First Lady fo a si a moyi. But n ŋa a gatandi i ye ɲaamiŋ, I have a call from Banjul. They told me they need me. They want to give me something. N ko i ko for what? After i naata naŋ i diyaamuta, i ko n ye ko n suulata i la Kairaba police station le. N taata Kairaba police station, i ko n ye ko First Lady le ye i la complaint-o book naŋ jaŋ. I ka bula Fatou le, i ka a neŋ. Teŋ niŋ teŋ. N ko i ko wo maŋ bula a la. Luŋ ko wax dëgg laa ko wax. Because yow yaa nekk sunu yaay tey, sunu yaay. Lafita kuma kendolu soto la, ali ye VM jiibee, kana fo. Assalamu alaikum, jiibeerilaalu, hani bii doroŋ, m be ali kontoŋ na, ali toolu, aniŋ ali kontoŋo. Niŋ m bota jee doroŋ, m be ali bisimila naŋ n na programoo la. Niŋ ke miŋ bi jaŋ, bii ŋa ate le naati naŋ programoo la, anduŋ ate programoo niŋ i ye a je ŋa a naati naŋ, is because a fanaŋ ye issue le soto with the First Lady of Republic of the Gambia, miŋ keta President Adama Barrow la musoo ti, a ko a niŋ wo le ye misunderstanding soto. But a niŋ wo la misunderstanding, a maŋ ke bii ti a la fooroo to. Since 2016 naŋ, a ko kuwolu keta a la, kuwolu miŋ ye a loŋ ko a keta accident-o ti, bari a koolaa a maŋ naa diyaa a ye. Bari saayiŋ, a be kumaa la, ate faŋo ye naa naŋ, a niŋ moolu ye ɲoo introduce, bari janniŋ m be duŋ na wo fanaŋ kono, m be a fo la ali ye doroŋ, VM na programoo faŋo, a jamaa jamaa na full video bee ka taa YouTube le. Woto moo wo moo niŋ a tara i be n jiibee kaŋ Facebook le, dukare m be a fo la i ye taa YouTube, VM International TV, i ye a subscribe, i ye beloŋo maa. Wo la saayiŋ n te waatoo jani la, bari ɲiŋ bee is part of introduction o. Miŋ kumaata saayiŋ saayiŋ tentiŋ, fondinke miŋ be jaŋ, n lafita puru ate fanaŋ niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ, bari kuu le be a daa, kuma le be a daa, miŋ ye a loŋ ko a dunta a niŋ First Lady teema. Foloo foloo i niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ, a fo moolu ye ite loŋ jumaa ti, i bota muntoo le, aniŋ muŋ ne ye i naati VM International TV. M be a fo la ali niŋ baara ma. International TV, ali niŋ baara, ali be dookuu kendoo muŋ na, ali niŋ baara baake. M be Gambia diŋolu bee kontoŋ na, moo miŋ ye a loŋ Gambia kanunte le, i bee be tubaabuduu, i be Gambia jaŋ, bantala bankoo to. M be i bee kontoŋ na niŋ tooyaa la. Nte Ibrahima Biaye from Bakau New Town, Sir Samba Street, 25 years old. VMTV, niŋ i ye a je n naata naŋ jaŋ, a keta moo le ye information o dii n na puru n na try n na naa naŋ VMTV, because siyo ɲiŋ a maŋ nafaa soto, tembe daamiŋ n na problem o, m be a maamoo kaŋ ne, te n ŋa a fintindi la nuŋ 2018, n niŋ Fatou Samba TV doo le, i ka a fo jee, m maŋ a fo Gambian Talent TV show bo, Gambian Talent TV show. But after later then I meet the president, bari hani saayiŋ jaba niŋ jaba maŋ naa bondi ɲoo to. So kuma jamaa le bi jee muŋ ye a loŋ ne, i ɲanta ka saata le, a ye seneyaa, n na kuwolu bondi ɲoo kono, because nte fanaŋ niŋ dimoo le be ɲoo la, niŋ pain le be ɲoo la. Te n na patient soto le fanaŋ, fo m bataata fanaŋ, kabiriŋ 2016, fo bii m be patient taa kaŋ. Ok. Yeah. Saayiŋ, patient kumaata baake le. Bari Mandinkoolu faŋo le ye a fo, wala tubaaboolu le ye a fo, i ko the patient do eat the fattest bone. Saayiŋ, i ko i ye patient taa le, bari hani bii nte be a fo la i ye doroŋ, patient ɲiŋ muta, i ye a muta daamiŋ, Ala be naa la le, because Ala be moo bee le ye. Foloo foloo a fo moolu ye, muŋ ne faŋ mu i la problem o ti, muŋ ne faŋ mu ite faŋo la personal problem o ti, miŋ ye a loŋ ko a be i batandi kaŋ ɲiŋ tembe na. Yeah, right now, te n ka muŋ feel, n tee le be n disturb kaŋ, n ye n operate daamiŋ Senegal, aniŋ siŋo fanaŋ, because story ɲiŋ fanaŋ start-ta ɲaamiŋ, 2016 loŋ n na accident soto at Bakau School area maafaŋo to, n niŋ maanoo ye accident soto, i ka a fo a ye Cash Money, CMB, and the way to go to Edward Francis la dulaa to, meeting o le bi jee, coalition o la meeting o puru Yaya Jammeh wuli siiraŋo kaŋ. So, janniŋ m be futa la meeting dulaa ɲiŋ siloo ɲiŋ kaŋ, n na accident o ɲiŋ soto jee, i naata n admit jaŋ Edward Francis Hospital, n tarata jee le 1 year over 6 months, m be laariŋ jee state of emergency bee keta wo le to, fo minister naata naa ko a be moolu risk la, puru ka moolu transfer ka taa lopitaan doo ɲiŋ to. N ko a ye Doctor Samateh, you are a minister of the, sorry, Doctor Samateh, wo time ate loŋ lead ti at Edward Francis. Nurses Hospital, ate loŋ head ti jee. N ko a ye ko niŋ ite diŋo bi jaŋ, ite Yaya Jammeh ye declare state of emergency be soto la, Gambia moo bee ye bori. Jambaaroolu, jatawulaŋolu, munnu ye fonke jatolu ti, i bee ye a bee ke jee, i ye bori. Moo maŋ a loŋ i dunta daamiŋ. Banjul lopitaan be waiting ne. Ntelu moo fula dammaa le be Banjul lopitaan. All the patientolu bee, i ye i bee transfer le, i ye i samba dulaa doo to. So n tarata nuŋ wo le ɲaama Edward Francis Hospital, n be a dankaŋ kaŋ, n be jaaraloo la jee, n meeta jee, n be jaaraloo la jee. So n be jee, moo naata n maakoyi ka a fo n ye ko Saul Menga and Sir M Faal, Auntie Amie Bensouda. I ye n bondi jaŋ, i ye n samba Senegal la lopitaan baa to, i ka a fo daamiŋ ye ko Hôpital Principal, the most expensive hospital in Dakar. N meeta jee le 2 years. I ko Essa Faal, yeah, Bensouda, jumaa le mu ɲiŋ moolu ti? Yeah, Essa Faal, nte faŋo maŋ a loŋ in personal, moo le n niŋ Essa Faal boole, sisteriŋ doo loŋ, before a bi naa this TRRC faŋo, ka TRRC start, n niŋ a be communicate kaŋ, n be n na kuu kaaɲandiŋolu ke kaŋ, alhamdulillahi rabbil alamin, n niŋ a la kuwolu naata bula ɲoo kono, a naata n appreciate, a naata n kanu, a lafita n na baake fanaŋ. Ok. So, janniŋ n be taa lopitaanoo ɲiŋ to foloo, i ko 2016 ne mu i ye mantooroo soto, wala mu i ye accident soto. Haa. Yoo, wo accident ɲiŋ kono le i taata lopitaanoolu to, i maŋ naa booroolu soto, i lafita a la ɲaamiŋ kodi? Haa, lopitaanoolu to n bi jee le 1 year 6 months, n nene wo fo n na interview doo to le. Moolu ko maybe a be diyaamu la. Waaye Gambianoolu faŋolu, after i naata a detect le. Banjul lopitaan, i be muŋ dii la i la noo free, wo le only single water. Booroo loŋ, a pengoo loŋ, a everything. Banjul niŋ i be a ke la jee, fo i ye kodoo bondi. Banjul lopitaan ye moo doo le kumba. Nte siita jee le 1 year 6 months, doctoroolu ka n kumandi alkaaloolu la Banjul lopitaan kono. N niŋ n na bataa muŋ tagi jee, n niŋ n na siyolu muŋ je jee. I taata le fo i ye doctor faŋo, i confiscate nte la side, i ye a plan pour n na sign, i ye n siŋo kuntu. N naata a fo i ye ko siŋo ɲiŋ, a ye toli. Bari siŋo ɲiŋ, a maŋ taa kuntu la. N bi jee, n dankeneyaa, n be laariŋ Ala la, comme Ala kiliŋ ne be keeriŋ, n meeta treatment la lopitaanoo ɲiŋ to, ɲiŋ moolu Ala ye n niŋ i boole, i naata naŋ, i ye n maakoyi, i ye n bondi jaŋ, i ye n samba Senegal. N niŋ i maŋ deŋ hani feŋ na, n niŋ i baadiŋ maŋ deŋ hani feŋ na. I ye i la musilimayaa le jiibee, aniŋ i la Gambia diŋyaa, aniŋ i ye musilimayaa kanu ɲaamiŋ, i ye hadamadiŋolu kalamuta ɲaamiŋ, i ye balifaalu soto, i ye miiraloo soto, i ye i la kodoolu niŋ i la naafuloolu bondi over 32 million dalasi, muŋ ye a loŋ n na dépense ka taa Senegal bankoo to ka naa naŋ. A maŋ mee this 3 months back, n bota jee le faŋo. Ok. Saayiŋ ŋa muru naŋ kotenke. Yeah, ok. Ŋa muru naŋ kotenke. Saayiŋ biriŋ ite accident ke, jumaa niŋ jumaa le bi jee, aniŋ ite miŋ faŋo, ite niŋ miŋ ye accident soto, wo keta ɲaadii le? Yeah, that man, i ka a fo a ye ko Lamin Sonko, Cash Money, kabiriŋ nte ye accident soto, that road, a ye off. I will not, yeah, n flat le. Ok. Nte be seeriŋ, kabiriŋ n na accident soto jee at siloo kaŋ, niŋ n na scooter, n naata boyi wutoo fenketa, m maŋ a loŋ muŋ faŋ keta n na that moment. Muŋ keta i la. I ye nte samba Kanifing ne, fo i ye nte bondi Kanifing, i ye n samba Banjul lopitaan. N bi jee over 1 week, 2 weeks, n be koomaŋ, n maŋ diyaamu noo. So niŋ n na sister bi jee, after a naata a fo n ye ko kabiriŋ i ye accident soto, i ye i samba Kanifing ne, kabiriŋ i ye i bondi Kanifing, i naata i samba Banjul lopitaan. But I was at, i ka a fo a ye ko Njayo Biaye. Haa, i ka a fo a ye ko Njayo Biaye. Haa, wo le ye wo fo nte ye. Bari nte tarata Edward Francis Hospital le 1 month, janniŋ n be recover la, n na n faŋo soto. Ok. So, biriŋ i ko ite ye accident le soto, what was your reaction? Aniŋ biriŋ i ye i faŋo je lopitaanoo to for the first time, i naata ka realize ko i ye accident soto, what was your feeling? Yeah, n ŋa a je le ko kabiriŋ n barata siinoo kono, niŋ n tonta n na moolu je, niŋ n tonta n na moolu je, n na miira domondiŋ rek n na kumboo. After n ŋa a feel ne, yeah, Ala le ye ɲiŋ landi n kaŋ, Ala le be a bondi la n kaŋ, fo n na dankeneyaa. Niŋ muŋ ye accident soto, a maŋ tawu, a ye n tompoŋ. But Ala le ko accident be soto la. Joŋ joŋ ne te wo bayi la noo. Nte ŋa wo appreciate le comme Ala le ye a ke, comme n be accident soto la n na life kono. So n ŋa wo appreciate le ne comme n na accident soto ɲaamiŋ, n bo ɲaa wo le ɲaama Banjul lopitaan, n be a dankaŋ kaŋ. Ok. Saayiŋ ŋa muru naŋ kotenke. Yeah. I ye accident soto 2016. Yeah. Wo tawo nuŋ, ite be muŋ ne la fo i ye accident soto? Yeah, 2016, n bota nuŋ training na le nuŋ, I can remember that. I ko coalition o be meeting o la, bii meeting o be ke la Janaato duŋ faŋ. Bakau Edward Francis la dulaa to, Jana Edward la dulaa to. Meeting o be ke la jee le, coalition o. Moo bee ɲaa ye a je le, Bakau ntelu be ɲaamiŋ. Ntelu we are anti-government to Yaya Jammeh ever since. Janniŋ Yaya Jammeh, janniŋ Adama Barrow faŋo be miira la life kono ko a be ke la president to le, ntelu meeta wo fight la le, wo over since. Te wo siinoo ɲiŋ ne bi jee. Kabiriŋ wo moyi, we happy after from training ground, n taata janaato duŋ faŋ Edward Francis la, ɲiŋ Edward Singhateh la dulaa to. But on the way, before I reach there, I get the accident at near the Bako School. N na accident soto wo le to, and it Lamin Sonko. Okay. Saayiŋ ŋa taa real details. I ko Essa Mbye Farawollu ye i maakoyi. Yeah. And is it Fat Bensouda? Ami Bensouda. I ko, sorry. I ko wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye i maakoyi, right? Fo nte. I ka a fo ate le Auntie Ami Bensouda. You have Fatou, you have Ami. Fatou, she's at overseas. But Ami, ate le be Gambia jaŋ, ate le n na musu keebaa ti, a londoo ye a faham, a la palaasoo ye a faham, bii a be siiriŋ a la palaasoo to noo. Niŋ i ye a moyi Ami Bensouda. Jigéen bu mun góor, jànga, intelligent, baax, am yërmande si doomi Gambian si, bugga Gambian si. Okay. I ko almost 30 something million i ye wo le spend i kunto. Haa, definitely. Ami Bensouda and Sol Menga and Ensa M Fall. Okay. Saayiŋ ŋa naa naŋ, muŋ ne keta president la contribution o ti? Bari ite be boriŋo miŋ na nuŋ, it was about coalition. It was not just about Adama Barrow, but it was about the coalition. And coalition niŋ i ye a jiibee nuŋ, moo bee le bi jee nuŋ, minnu ye a loŋ ko UDP tarata nuŋ jee le. NPP, wo taamoo NPP maŋ soto, right? Fo nte. Wo taamoo niŋ NPP maŋ soto, wo taamoo it was only UDP and other political party minnu ye a loŋ ko wolu le kafuta ɲoo kaŋ. So saayiŋ, muŋ ne keta president la load laa ti at that stage, because then he was called independent candidate and independent president also. So saayiŋ, muŋ ne keta ate la load laa ti nuŋ? Yeah, president la load laa, nte ɲaa je le, Adama, a keta president le ti all down, he don't have problem. But a cheap ta le puru i ye a neenee in mindset, Adama Barrow puru i ye a neenee is very cheap. How? How? Because n be muru la jee le back, bari n na taa ɲaato domondiŋ, n na muru naŋ kooma back. The time n na appointment o soto State House, is Ensa M Fall, muŋ ye appointment o dundi n ɲe State House, puru n niŋ chief protocol o ɲaa ɲoo je. I talk to the Ensa Fall, puru a niŋ chief protocol o ɲe diyaamu. He do a arrangement, n taata Alhaji Ceesay a la way, role play nicely. I meet Mr. Tangara, he call me Alhaji Ceesay la office. Ibrahima, Ibrahima, maa dankoŋ. Because n ŋa a loŋ ne I meet him before at Minister of Foreign Affairs. N taata jee le, a ko n na n na kayitoolu dii a la, a be n maakoyi la le, a dunta jana le, a fintita jana, n ŋa a jiibee. N bulata a nooma, a meeta, a maŋ n maakoyi over 6 months. So niŋ a benta, a ye n kumandi, maa dankoŋ. A ko a be i maakoyi la muŋ ne la nuŋ? Puru ka n maakoyi ka taa overseas treatment la. So that day kabiriŋ n be Alhaji Ceesay la office o kono, Alhaji Ceesay kumandi, a ko a ye ko chief na, a ko a ye ko a maŋ fo Alhaji na diyaamoo. A niŋ Alhaji Ceesay diyaamuta, banta, Alhaji Ceesay naata dunta a la office. A ye nte kumandi le, bari nte maŋ a kumandi. Maa dankoŋ. Yeah. Because a maŋ a face faŋo je n bala. Moo face faŋo tanda a la faŋo, a maŋ a face faŋo je n bala. So, kabiriŋ Alhaji Ceesay kumanta banta, n ko Alhaji Ceesay, Ensa Fall le appointment o dundi nte ye jaŋ, puru n na naa president meet. Te ite ye moo kumandi le ka a fo a ye maŋ fo ilo, puru wo ye naa, wo ye nte escort, wo ye nte samba santo, n na president je. That is the agreement. Ɲiŋ naata le a ye n kumandi, maa dankoŋ, so a ye i la mind ne change, a ko i ye ko, puru i ye a fo a ye ko, a maŋ tara under government, she cannot see the president. I even do that interview. That is my, I never go to the platform and make an interview. But that platform, some Fat Sarr, maŋ fo Gambian Talent TV show, nene ye wo interview faŋo soto le, no fay. Ate Mr. Tangara, a maŋ n maakoyi, a maŋ lafi doo ye maakoyi, ate le wo kuwolu dundi ɲoo kono, chief protocol la office o kono, ate Alhaji Ceesay. Alhaji Ceesay that day ɲiŋ, a feel bari a maŋ feŋ ke. I ko konkundaa keebaayaa le bi jee. N ŋa a loŋ ne jee moolu be bori kaŋ. Okay, sir, i ko the president is cheap. Yeah. Cheap in a which sense? Because president naŋ ka ite le maakoyi nuŋ. Thank you. Saayiŋ ɲiŋ maakoyiroo maŋ naa naŋ, what make him cheap? Muŋ ne ye a cheapindi, muŋ ne ye a sooneyandi? Why n ko president is very cheap? I get a big, big disappointment to that president. Muŋ ne mu disappointment o ti i ka miŋ fo? Yeah, because kabiriŋ n na president o meet at Mankamang Kunda, n be siiriŋ dulaa le to n be a batu kaŋ, kabiriŋ a fintita nuŋ, n ko a ye ko, "Mr. President, I want to talk to you." Wo time a ka taa Jammeh doo le yele nuŋ, m maŋ a loŋ fo Basewol, m maŋ a faŋo loŋ. After, a niŋ Sadio be looriŋ, a la musoo was crying. N na siŋo fintinda a ye. N ko a ye, Sadio le be kumboo kaŋ that day. Sadio Mballow, wo le a la second wife ti. Jumaa la second wife ti? President Adama Barrow, the President Adama Barrow la second wife was even crying. Sadio Mballow. Wo le be kumboo kaŋ nuŋ. President ye n brief ɲaameŋ, he don't happy. Bari a la husband loŋ. A ko n ɲe ko, "Mr. BI, you are very rude. You don't have any discipline. Fo ite dammaa le promo soto jaŋ. I niŋ n na minister ka duŋ ɲoo la le teŋ niŋ teŋ. This and this, this and this." You understand? After 5,000 wo dii n na, a ko n ɲe ko, ɲiŋ ke paasoo ti, we will get back to you. N niŋ a meet Mankamakunda before this election, a meeta. Wo keta 2018 wo ends wo maafaŋo le ti. N niŋ president minta Mankamakunda before n be miira la faŋo corona system wo faŋo be duŋ na Gambia bankoo faŋo kono le, wala corona faŋo be soto la le. N niŋ president ye ɲoo meet Mankamakunda. So, bari i ko president ye muŋ ne fo i ye? A ko n ɲe ko Ibrahima BI, a ko n ɲe ko Ibrahima, you are very rude. Niŋ i la kibaaroolu moyi le, i maŋ discipline soto, Fatou Bah ye n na kuwolu fo i ye le, teŋ niŋ teŋ, i maŋ respect soto, fo ite dammaa le promo soto. Bari saayiŋ president meŋ ye a loŋ ko a buka diyaamu. Moolu be laa noo la ite la ɲaadii le ko president le wo fo i ye. Bari president very hard puru moolu ye a moyi ko a ye ɲiŋ kuma siifaa fo moolu ye. Wala a ye kuma fo meŋ ye a loŋ ko a be moolu niyo kuyaa la. Donc ŋa a loŋ ne ko politicien o lem saayiŋ, a ka kumakaŋolu fo le nuŋ. Bari saayiŋ ite la ɲiŋ kumakaŋ doo, wo moolu kijoo fara la, because niŋ i ko president le wo kumoo fo ite ye, ite be muŋ ne ke la moolu ye laa i la wo fannaa la, because m maŋ a miira president be wo fo noo la moo ye ɲaameŋ, moolu bee ko president buka diyaamu. So saayiŋ wo be seneyaa noo la ɲaadii le? Ok, right now teŋ m be media la fanaŋ to, m be live le teŋ fanaŋ. Moo te haaɲi la ka naa ka kumoo fo president ye. Ala maŋ lafi wo la, ka kaŋo laa moo la, wo maŋ beteyaa. Wo junuboo warata baake le. Ok. N te haaɲi la wo la ka kumoo fo president muŋ maŋ soto. Kumoo la muŋ ye a loŋ ne a sotota. Ok. A sotota muŋ to le, Mankamakunda, a sotota wo le to. A baamaa la koridaa kono, problemoo ɲiŋ, a sotota wo le to. Te Alhaji Ceesay n ŋa a call le, fo a kumboo taata diyaa, a ko n ɲe ko Ibrahima, president behave-ta i kaŋ wo le ɲaama, fo i maŋ i siŋo tandi a la? N ko a ye billahi, wallahi, tallahi, a behave-ta n kaŋ wo le ɲaama, that president. Wo le faŋo ye a tinna, n stress-ta, n kamfaata, n taata the Gambian Talent TV show, I call Fatou puru a ye n na meet m be daamiŋ, a ye n interview puru Gambianolu se a loŋ Adama Barrow behave-ta nte kaŋ wo le ɲaama. N siita n ko, i ye a mira balafaa ka bori ɲiŋ to le, i ye a mira ɲiŋ ka i miira le. A intelligent president, a smart president, a VIP president, a diplomatic president. No matter what they told you this and this. You understand? You have to be, kabiriŋ n naata i kaŋ ko, "Mr. President, I want to talk to you." Dula maadimoo tandi i la. I ɲanta ka a fo n ɲe le, a bula ye appointment o safee n ɲe. But the way he behaved to me, I don't appreciate it. President maŋ ɲaŋ na ka maa wo ɲaama. Ok. Hani a be n arrest la faŋo. A ye wo ke moo jamaa le kono, a ye n disgrace moo jamaa le kono, moolu bee be looriŋ a la suubundaa kono. Jumaa le ye seedoo ti? Moolu be looriŋ jee le, over thousand of thousand people, wo le sotota. N te kaŋo laa la Adama Barrow la. Out of thousand of thousand of people. They are standing at that gate. Sadio Mal, niŋ Sadio sonta. Niŋ Sadio sonta, a denkeneyaata, a laata Ala la. A se wo approve noo a la wife. I be Sadio jumaa le, a la wife, second wife. A la second wife noo le je Mankamakunda. A niŋ a la second wife le be siloo kaŋ. Wo kumboo taata le kabiriŋ a ɲaa ye n siŋo je. Ok. N ŋa a explain, kabiriŋ wo ɲaa ye n siŋo je, wo faŋo kumboo taata le. Ate niŋ president bulata motoo kono. President be looriŋ daamiŋ, a ye a buloo bula teŋ rek. A ye 5,000 wo bondi 50-50 rek. A ye a dii n na. A ye call Alhaji Ceesay. Because Alhaji Ceesay le ye a tinna n taata Mankamakunda. I ye a loŋ ɲaadii le ko 5,000, bari kodoo naa boncoo kono. I ye a safee jee le 5,000 dalasis. 5,000. I ye 5,000 dalasi. I ye a safee jee le. Ok. Yeah. So saayiŋ ŋa muru naŋ kotenke. First Lady daa dunta jee ɲaadii le? Yeah, First Lady, because I supposed to go to Istanbul, Turkey. The First Minister, they call him Sophie Lowe. Ye jumaa ko n naata i ye a fo niŋ Mandinkaŋo, because n na audience doolu bi jee, i ka lafi la ka a loŋ exactly. Exactly. I be muŋ ne fo kaŋ, niŋ i dunta baake Mandinkaŋo kono, Angale kono, a be koleyaa la baake le. So you come back to Mandinka. I si a yaa Adama Barrow faŋ si a faham noo baake. Aniŋ a la minister soolu mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ jiibee kaŋ. Aniŋ moo doolu mennu ye a loŋ ko banku diŋolu lemu, i fanaŋ si a faham exactly ɲiŋ ne be keeriŋ, because nafa kuwo be seneyaa. Anduŋ moo kana kaŋo laa moo kaŋ. You understand? Anduŋ jaŋ, Ala le ɲaa be i kaŋ, anduŋ Ala le ɲaa be ntolu fanaŋ kaŋ jaŋ. Anduŋ Ala ɲaa be itolu fanaŋ kaŋ. Moo wo moo be ɲiŋ jiibee kaŋ, i be duniyaa, i maŋ tara duniyaa, Ala ɲaa be ntolu bee kaŋ ne. Anduŋ ntolu bee be labaŋ na ate la buloo kono. So it's not about seeking for support alone, but then moolu ye a loŋ miŋ keta, wo kummaayaata baake le. Saayiŋ a fo moolu ye exactly, easy, easy, with dignity. A fo moolu ye i niŋ First Lady, miŋ keta Fatoumatta Barrow ti. Wo la kuwo, wo daa dunta jee ɲaadii le? Yeah, First Lady, n na ate la kuwo je ɲaamiŋ. Before First Lady Sophie Lowe, ate le be the Minister of Health. Kabiriŋ a ye minister o fail, niŋ n na documentsolu bee naata naŋ jaŋ ne, ate le ye medical report paper safee n ye puru n na taa overseas treatment la, bari Senegal ye a contact le, n ɲanta ka taa overseas treatment le. Te he want to help me, he try and play all part, n na n baamaa la passportolu naa fee naŋ, aniŋ n faŋo la passporto, puru n na escorto muŋ be n samba la nuŋ. So a ye n na sacrifice le nuŋ, puru n niŋ n na meeroo ye taa nuŋ Turkey. Te Sophie Lowe, a lafita ka n maakoyi le nuŋ. Sophie Lowe, as right now, a be ambassadoryaa la in Morocco. Okay. Right now, she is ambassador in Morocco. Okay. Ya understand? Wo le lafita ka ite maakoyi nuŋ. Haa, wo le lafita ka nte maakoyi nuŋ. Ya understand? Haa, bari First Lady la ugly doo bi jee, i ka a fo a ye ko you have Wude, sorry, you have Ole. Ya understand? A la ugly doo bi jee le, Ole. A ko n ye ko danga war a demoon Turkey, gëm ne loolu noonu, Sophie Lowe bugga na laa jàppale. Waaw. Waaye xaw ma, I don't know, sorry, Wude, I don't know, Wude or Ole. That's two name. I ko n ye ko First Lady le ye i too bondi jee. N maŋ feŋ fo a ye. I ko a ye ate le ye i too bondi jee. Ite le ye i too bondi jee, muŋ ɲanta ka taa nuŋ Turkey. About that Fatou Bah Barrow, a telephone ye wo ke. Ate le ye n too bondi jee, te I believe it. Muŋ ye wo informationo pass n ye, he don't pass me false information. A ye good informationo le pass n ye. Kabiriŋ nte ye wo loŋ, n ko a ye ko Fatou Bah Barrow, n na audio send, I used to send audio, that is my job. N ka audio send i ye le, i ka audio receive le. So the time I send the audio, Fatou Bah Barrow. Ite le audio send Fatou Bah Barrow. Haa, nte le audio send Fatou Bah Barrow. A la number be i bulu le baŋ? No, a la number maŋ tara n bulu, bari a la ugly la number, a be n bulu le, n na a la audio ɲiŋ niŋ a ye a moyi, a be a baloo jani la le, First Lady fo a si a moyi. Bari n na a gaatandi i ye ɲaamiŋ, I have a call from Kairaba Police Station. I have a call from Banjul. They told me they need me. They want to give me something. N ko i ye ko for what? After i naata naŋ i diyaamuta, i ko n ye ko n suulata i la Kairaba Police Station le. N taata Kairaba Police Station, i ko n ye ko First Lady le ye i la complainto book naŋ jaŋ. I ka bula Fatou le, i ka a neŋ teŋ niŋ teŋ. N ko i ye ko n maŋ bula a la. Lu ma ko wax, dëgg laa ko wax. Because yow yaa nekk sunu yaay tey, sunu yaay bu mag. So we come in. Waaw. I ko president ye a la musoo ye samba. Wo le mu a la musu foloo, a ye i samba police. A ye i samba police le. A ye n samba police, but ate faŋo maŋ tara jee. He use, a ye a la dindiŋolu le use muŋ bi naa ka n samba janaato duŋ fa. Ka represent. Ka represent. But he was at Kairaba Police Station, he was communicate with them. Okay. You understand? A niŋ jaalu be communicate kaŋ ne. So, i naata i kamba suwo kono le baŋ, wala fo police le ye ite call directly puru i ye i danku? They arrest my stepfather. They arrest my stepfather to come and answer the police station. Muŋ na stepfather ti? N faamaa dindiŋ, wo le ye n call. Okay. N faamaa dindiŋ ne ye n call, a ko n ye ko, i ko i naa i ye i danku Kairaba Police Station. They play that role. Okay. I ye wo role play le puru ka nte kap. Bari dans le role ɲiŋ i te succeed la. Bari kabiriŋ n ŋa a moyi rek n na daadiriŋo be Kairaba Police, a ko n ye ko n be Kairaba Police Station puru i ye naa naŋ jee, i ye naa n fenke jee, a to doo faŋ, i ye naa naŋ jee. N naata naŋ wo le to jee, puru ka n na daadiriŋo meet jee. Okay. You understand le? So i bi jee le, i ko n ye ko i behave ta ɲaamiŋ, they just wanna play me a chess game. Yeah. I behave ta ɲaamiŋ, niŋ a maŋ koo ti, Fatou Bah maŋ problemoo soto, this and this, a maŋ problemoo soto. N ne ko no, Fatou Bah Barrow maŋ problemoo soto. Policeolu le bi jee, policeolu. Haa, policeolu le bi jee, puru ka n na mind change. So what was your response to them? I tell them, anyway, nte ɲanta ka taa Turkey le, a ye nte too le bondi Turkey fenkoo bala, a to doo faŋ, moolu ɲanta ka taa Istanbul, Turkey, puru ka taa jaaroroo la. Nte be wo maaroo le kono, nte ye pain le soto. Moo wo moo muŋ taata Turkey, nte le ye a deserve ti ka taa Turkey, nte pain le be n bulu. N na n siŋo bondi i ye, i ye n siŋo je. Because niŋ a maŋ koo ti nuŋ, they plan to detain me. N na kumoo le fo a ye, n maŋ a neŋ. N ko a ye Fatou Bah Barrow, su nekkoon sa doom moo am lii, loo doon feel? Kana jiibee, i maŋ nte wuluu, i maŋ n loŋ, you don't care. Moo maŋ ɲaŋ na ka maakoyiroo ke wo ɲaama. The way i ye kuwolu ke ɲaamiŋ, a maŋ doŋ, a maŋ beteyaa. You understand le? N ko i ye ko niŋ a tara ite mu moolu ti muŋ ye a loŋ ne i ka i miira le teŋ. I ye balafaa soto, i ye Gambia diŋolu kanu. I be n maakoyi la le, wala i ye kuu ke, i ye n maakoyi, n ŋa a fo gayolu ye le, n na interview doo fanaŋ bi jee, n ŋa a fo gayolu ye le, First Lady be ɲaamiŋ, niŋ i maŋ ke slave ti a yaa, aniŋ i te taa la noo, niŋ Fatou Bah Barrow niŋ moo wo moo deal ta, i be a kooma rek, i ye a loŋ ne i keta big slave ti a yaa. Because after nte fanaŋ ye a ke ɲaamiŋ, daŋ ma ko wara defaral. I tanteŋ kodoo ɲiŋ ti, i la moolu tanteŋ kodoo ɲiŋ ti, budgetoo ɲiŋ bi jee le, puru ka Gambi diŋolu maakoyi muŋ ye a loŋ ne, i buloolu maŋ i koo beŋ, i be bataa kono, i be tolof tolofoolu kono. Nte ye a play wo role la, muŋ ne la naari la, daŋ ma wara dimbale. So, policeolu naata muŋ tandi n na, ate le bi jee, ate le si a feel like a ye a ke, ate le si a feel like a te a ke la, n niŋ policeolu fanaŋ ye ɲoo saba. Okay. N niŋ i fanaŋ ye ɲoo saba, n ko i ye ko koŋ, Moom haalisi moo buka dii a ma, loolu buka tiitarloo. After naata a fo poliisoolu ko, i ye a loŋ moo miŋ ye a loŋ ne niŋ i maŋ feŋo soto, niŋ i ye a soto rek, after i ka faroo le. I ka understand? N ye wo fo poliisoolu le, te wo le bi jee faŋo, n ka miŋ fo i ye teŋ, wo le bi jee faŋo. Wo le faŋo bi jee, n na miŋ fo poliisoolu le teŋ. I ye n na time waste jee fo around 5, i naata n bula n taata, n ka naa report la, n ka naa report la, n ka taa, n ka naa naŋ. After n siita faŋo, n stopta, n ko saayiŋ faŋo, n maŋ taa la report la. Wo case ɲiŋ. So saayiŋ biriŋ i ye a stop ka taa report la, meŋ naata ke la, because poliisoolu, niŋ i ko i taa report la, i maŋ taa report la. So, something that has to do with the first lady. M be a loŋ ko first lady mu kulu kuumaalu ti. Aniŋ kulu kuumaalu, niŋ i ye miŋ fo doroŋ, as usual, i ka a tamandi wo le ɲaama. So saayiŋ, kabiriŋ ite stopta ka taa ka report police, muŋ ne naata ke la wo kooma? Haa, because nte maŋ a loŋ saayiŋ kuwo ɲiŋ, maybe fo ate le fo jiifita, because nte la daadiiriŋo, a buka ɲininkaa ka, di starting wo ɲaa a ka ɲininkaa le fo i taata report la le. I ye i bamba i taa report la. But after kabiriŋ a meeta faŋo, niŋ a naata faŋo a ne saayiŋ wo kee, ɲiŋ n maŋ a loŋ muŋ ne keta a buka taa report la. But I'm 100% of sure, a ye a la ID card, n maŋ a loŋ fo a la passport, a ye a taa poliisoolu bulu le. N soota wo la le. A comme, a ye a la kayitoolu, a ye i taa poliisoolu bulu le. Te case wo ɲiŋ ke, first lady ye n sama police station o mu faŋo taa easy, Kairaba police station, wo documents be i bulu hani saayiŋ fo? Documents ɲaadii? Comme like, niŋ i taata police station o to, sometimes i ka kayitoolu doolu dii i la le miŋ si a yitandi ko i ye arrest le. Do you have some documents? No, no, no. They don't take me to the main counter or to the cell. They just take me at what CID rooms and some big mans. They are just sitting, big man doolu le be, kunukumbaalu le be siiriŋ teŋ rek, i dammaalu fanaŋ be siiriŋ teŋ. N niŋ wolu le be siiriŋ buŋo kono. So kuwolu be decide wolu to, then after i naata decide i ɲanta ka nte fenke la to duŋ faŋ, i ɲanta ka nte bail la puru n na taa. Because i maŋ ɲaŋ na ka n bula wo ɲaama, puru i ye a try puru i ye n bail. So saayiŋ ŋa naa naŋ, after police case ɲiŋ bee taata naata. Miŋ ye a tinna Fat Bah Barrow ye i samba police. It was as a result, i ko a ye ko, ɲiŋ kodoo i ye miŋ kii naŋ puru nte ye taa jaaraloo la. No, i maŋ kodi kii naŋ puru n na taa, i maŋ kodi kii Fatou Bah Barrow ye puru n na taa jaaraloo la. A ye n too le bondi minnu ɲanta ka taa Turkey treatment la wo listoo ɲiŋ kono. Wo le ye a tinna Fatou Bah Barrow a la kuwo be n kono, te a ɲanta bondi la n kono fanaŋ. A be jee wo le ɲaama. But moo maŋ kodi kii a ye wala teŋ niŋ teŋ, ɲiŋ wo fo, wo mu tuumuroolu ti. Okay. So, sir, finally, i ye muŋ ne soto quickly, i be miŋ fo la Fatoumatta Barrow la, because n jikita ko jamaa jamaa i ka n na video jiibee le. Hani a maŋ tara ate maŋ a jiibee, bari a la audit ka a jiibee ɲaamiŋ, ite fanaŋ si a jiibee wo noo, wo ɲaama. So, saayiŋ kabiriŋ wo kuwolu bee taata naata naŋ, muŋ ne naata ke i la second reaction ti after police case? Iye, muŋ ne naata ke n na second after the police naata a jiibee le, no way to way. Presidentŋo diyaamuta n kaŋ ɲaameŋ, n ŋa a loŋ ne saabe daamiŋ teŋ mansakundaa la dulaa to, comme jikoo maŋ tere n ye jee, because moo jamaa le diyaamuta about presidentŋo tuloo faŋo kono. Bari nte ɲaa ye a je le Fatou Bah Barrow taa, a ye wo le gene a taa. So before the meeting the Fatou Bah Barrow, n na bundaa jamaa la konkoŋ, i ka muŋ tandi n na, we will talk to the ambassador, we will help you, m be i maakoyi la, m be i samba la jaŋ ne teŋ niŋ teŋ, m be i samba la i niŋ presidentŋo ɲaa ɲoo je. So i siyaata le fanaŋ, n si toolu neemi n ɲe. Moolu miŋ ye a loŋ niŋ i benta i ka i la siloo le faliŋ, niŋ i benta supermarketoo kono i ye kuŋolu jimi. N ka i loo teŋ rek n ŋa a fo i ye ko gis nga kii, a maŋ jari n na kumoo. N ko i ko gis nga kii nii, suma yaay bu ma juree. Kii su la wooyee ne daf laa yóbbu America sax, danga gëm. Waaye ñii nii, n si toolu fo noo. Henry Gomez, one thing. Iba naa start ate foloo yaa, kabiriŋ baamaa ye n wuluu, a ka jeemoolu muŋ play n ɲe. I ye understand le, n ka taa a la office le, n ka sunkutoolu le je tara siiriŋ jee. A buka, n maŋ tara ka allege. Time wo Minister of Sport, n na feŋ feŋ fo i ye jaŋ rek is true. I will not come to tell you lie. Saasaa le be n kunto. Saasaa le be n kunto, miŋ ye a loŋ ne saasaa baa loŋ. A be Minister of Sport, wo le a la first post in the Triangle. N ka taa fo jee le. Triangle hani n binnaanoolu bee ye a loŋ jee le. N binnaanu ye a loŋ. Hani n naata Triangle i ka information o pass i la kee ye le, Adama ye le. Wo Bakaw dindiŋo naata naŋ jaŋ ne. Wo dindiŋo miŋ ye a loŋ ne a maŋ kuluu. So n na feŋ feŋ fo i ye rek a be jee wo le ɲaama. Tooɲaa n ka wo le fo gaayi le. Wo le ka i dimiŋ. Henry Gomez, n ko a ye ko, danga war a ragal Yàlla. Doomi Aadama loo mënut, wax lii ak lii mënuma ko. Yow respectuloo ma man suma yaay, number one. Yow ñaata appointment nga ma jox pour ma ñëw fii nii? Dinaa la dimbale, indi ma sa birth certificate bi, dinaa lijjante passeport, dinaa la defalal lii. I understand? One day fo, n saafaalu fo nene ko n ɲe ko stop ka bula Alpha la, a maŋ beteyaa. N ko a ye ko, n ka a ke le after n ŋa regret. Bari wo taa i ka bula moolu la le fanaŋ. Haa, no, comme a ye inform moo la call puru n lafita ka n tiɲaa. Bari ate hakkilimaa, a ye n sindi le, a ye n ɲininkaa. N ko a ye ko daf ma dee naari. Dama dee toog ba over one year, nit mu ne daf maa dimbale. Su ma ko callee sax, after du nangoo pick call. Man ñu ma war a dimbale, nguur wi ñoo ma war a dimbale. A ye i deyi, a naata tandi na, they are politician, i be muŋ fo la, aniŋ i be muŋ ke la, a maŋ ke, a buka ke kiliŋ ti. I ye a understand le. Nte niŋ wolu ka tara na bambaŋolu la le faŋo. Bari niŋ moolu la ka U-turn, ka Ensa call. Bari Ensa noomi, Ibrahima ye respectoo soto le, a ye discipline soto le. Ok. I ye a understand le? Yeah, a be jee wo le ɲaama. Doolu ye chance try le puru ka talk to the government. Aniŋ the, sorry fanaŋ, a too duu faŋ, Henry Gomez. Kabiriŋ a be Minister of Sport, n ka muŋ fo i ye teŋ. A be jee wo le ɲaama. Essa Touré, when the time is come, right now, the vice president, Essa Touré, the current Essa Touré. The current Essa Touré. Essa Touré, kabiriŋ n baa ye wuluu, a behave kaŋ ka ɲaameŋ, n nene maŋ Minister of Health je muŋ behave kaŋ ka wo ɲaama. Health for health, ko time wo Minister of Health, before he will come to this vice president. Oh, okay, yes. Yeah, before he will come to, sorry, before he will come to this vice president. A be fonkuyaa la, a too duu faŋ, Minister of Health, a bulu to. I come to the Essa Touré places, n ŋa a kontoŋ, n ŋa n na detailsolu tandi a la. One day, I come there back again. Fo atelu ye a miira kodoo le be jaŋ, kodi maŋ tara jaŋ. He starting shouting, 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 shouting. Muŋ ne naa a ye wo fo? Ka a fo ko fo atelu ye a miira kodoo le be jaŋ. Kodoo le be jaŋ. Fo biriŋ i ka taa lopitaanoo to, wala biriŋ i ka taa a la office to, i be kodoo le expect kaŋ nuŋ baŋ? No, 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 no. Ate ye wo le fo. Ate maŋ tara jee de. Ate be cabinetoo le kono, i ye n na paper pass a ye la. N ko gayile ko nte lafita ka a je le. Puru n ŋa diyaamu, puru n na story ɲiŋ explain a ye, a be jee ɲaamiŋ, komi n be kumoo muŋ fo i ye teŋ. N lafita ka wo le explain ate Essa Touré fanaŋ ye. A try, n ŋa a se maakoyi noo, n ŋa a tara a te ke la noo. Bari Essa Touré faŋo maŋ respond about that. Atelu ye a miira kodoo le be jaŋ. Ɲiŋ ka wuuriyaa ka display officeoo kono. I was very shocked. Billahi, wallahi, tallahi. Kabiriŋ n baamaa ye wuluu, a maŋ ke n be politique diyaamoo la de. Ɲiŋ minister minnu be right now, i be Adama Barrow la parliamentoo to. I be Adama Barrow la parliamentoo to, kabiriŋ n baa ye wuluu, no, i ka operate ɲaameŋ, n nene maŋ minister siifaa je, kabiriŋ n baamaa ye wuluu, n na life kono. Okay. So finally, n be naa la programme ɲiŋ kumfaa la. Woto n baadiŋolu, komiŋ ali ye a moyi ɲaamiŋ doroŋ, ɲiŋ ne mu ate fanaŋ la side of the story ti. Niŋ n ko side of the story, ɲiŋ ne mu ate la kumakaŋo ti, n maŋ Fat Bah Barrow taa moyi, n maŋ President Adama Barrow taa moyi, n maŋ Henry Gomez taa moyi, and then Isatou Touray fanaŋ taa n maŋ a moyi. Tuma doo, i si finti noo le dulaa doo to, i fanaŋ ye sii ye a kumoo fo, comme la ɲiŋ ne keta wala ɲiŋ maŋ ke. Okay, as a journalist, ntolu we do our best, n buka moo forcer puru a ye diyaamu n ye. But moo wo moo ye a feel like coming over puru ka clear, ka i faŋ clear up, you are highly welcome. Ka start a ye moolu minnu bee too fo jaŋ. Moo wo moo ye a je ko, ɲiŋ a ka kumakaŋo miŋ fo, kumakaŋo ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti, you are highly welcome to come anytime puru i ye i faŋ clear out. Bari ntolu, VM International TV, n be banku dookuwo le la. Anduŋ banku dookuwo, wo le ye n sii jaŋ, anduŋ ntolu faŋo mu banku diŋolu le ti. Anduŋ banku diŋ wo banku diŋ, i ye right soto le puru ka i ɲoŋ banku diŋolu fanaŋ maakoyi, puru ɲiŋ kamma i la ɲancoo mu miŋ ti, i ye wo dii a la. Saayiŋ a felentiŋ siiriŋ jaŋ, a ko nearly 3 million a ye wo le spend a siŋo kunto. Saayiŋ, muŋ ne mu i la hamoo ti saayiŋ? Yeah, nte la hamoo mu miŋ ti rek, we try our level best, government ye a try, i ye unite, ye a try, ye hadamadiŋolu kalamuta, muŋ ye a loŋ ne saasaatoolu loŋ, ye a baayi ka Gambia diŋolu ke 419, moo buka yoŋ hadamadiŋo hate. I jikoo, Adama Barrow Gambianolu maŋ a hate, moo bee Adama Barrow kanu le. A jikoo, wo le maŋ diyaa Gambia diŋolu ye. Aniŋ ɲiŋ mansakundaa ka taa ɲaamiŋ, i be tiɲaaroo dammaa la. A maŋ ke moo wo moo ye a muta politique diyaamoo la. It's left to you. A maŋ ke ko n be politique diyaamoo la. Nte bataata le kabiriŋ 2016 fo bii jamaanoo, n be pain dammaa le kono, n be pain dammaa le feel kaŋ. I never happy with this government. The way i be taa kaŋ ɲaamiŋ, I never happy with him. I ye i miira, i ye a loŋ ne kunuŋ n bota muŋ ne kono, aniŋ kunuŋ n tambita muŋ ne kono. I ye moo jelu le buloo kuntu Banjul lopitaan? I ye moo jelu le siŋo kuntu Banjul lopitaan? Because of what? The poverty, they don't have the money. First lady, how many, kodi jelu le ka naa a la dulaa to? Ali le mbooloo, ke n dikoo fo i ye. A maŋ ke n be politique diyaamoo la, wala n kamfaata le, wala something le. Fo i ye na tooɲaa fo, muŋ be jee, a be jee wo le ɲaama. Government, they have money, they have budget puru ka Gambianolu maakoyi, but now they decide now, niŋ moolu le be enemies yaa la, wala something, a bula na ke teŋ, na ke teŋ. Niŋ moo niŋ i be a maakoyi la, i ye a maakoyi niŋ Ala niŋ kiilaa teema. First lady niŋ a ye moo wo moo maakoyi, a baadiŋo loŋ, wala he favor you, ali ye ɲoo loŋ ne. Adama Barrow fanaŋ, the way a ka maakoyiroo ke wo le ɲaama, a la minister fanaŋ, i ka maakoyiroo ke wo le ɲaama. I buka moo maakoyi, sunkutoo loŋ, neekantu, cousin, family, they help. This is the government is going. I ɲanta ka wo le muta, ye a stop. I ɲanta ka wo le muta, i ye a stop. Wo le be booriŋ kaŋ n na bankoo kono. Teŋ nte be daamiŋ, nte bataata le. I'm tired. M bataata le. I'm very tired. M bataata le. N lafita jaaroolu la, n na overseas treatment la need. Those people, they have family. They spend roughly more than $31 million. Roughly, i ye muŋ spend n kunto. I niŋ i la family loŋ, m be i tentu la, m be i jii la, i ye n kanu, i ye musilimayaa faa, i ye Gambia diŋolu kalamuta, i ɲaŋolu maŋ siyaa, m be Ala daani la, amma Ala ye moolu so ɲiŋ hadamadiŋ siifaa la, wo le a ti ɲiŋ, wo le Ami Bensouda, ka taa fenke wo la to duŋ Ami Bensouda, ka taa Ensah Faal, Sol Menga, Jobarteh Jibo, de Poro la direct, ka taa Bubacarr Jawara, n na neeboosoo, m be i tentu la, m be i jii la, ka taa Sana, Kombo Estate, ka taa Taf, sorry, Taf muŋ ye company soto, a la musoo ye n kanu, sorry, a diŋo, director ɲiŋ, a ye n kalamuta, a ye n kanu fanaŋ, a keta moo kendoo ti yaa, Marik Rugi Lo, a too ye n muta comme diŋolu ti teŋ, teŋ niŋ teŋ. Ok. Wolu bee kumboota n na kuwolu la le. Hani bii i be lafiriŋ ka taa le. Fo ɲiŋ duŋ, hani fo hani saayiŋ i ye a approve le ko i naata taa la overseas treatment, hani saayiŋ fo ite naata taa la le baŋ hani bii, wala fo saayiŋ i be ɲaadii le? Yes, still n ɲanta ka taa overseas treatment la. I have three doctors who wrote me a medical report paper pour n taa overseas treatment la. Wo documents olu le? Wo documents olu bee fele n bulu jaŋ. Doctor Marena, she is the only specialist doctor in Gambia. She is the only specialist doctor in Gambia. Ate le nte recommended comme n ɲanta ka taa overseas treatment la le. Ate Doctor Marena kiliŋo. N taata le n na X-ray ke, n na ɲaaɲoo je. Ka ate niŋ ate be England le. Over how many years? A ka bones dammaa le treat. So nte overseas treatment dammaa le need. You understand? N na overseas treatment dammaa le need. I be a toŋ na le pour moolu ye a je. Yeah. Foloo foloo, m bala ŋa a juubee meŋ be safeeriŋ jaŋ, Republic of the Gambia, Ministry of Health. Okay. Wo le be jaŋ, Medical Board report on Ebrima Bai. Wo le mu i too ti. Haa, Ebrima Bai, yeah. Okay. Baadiŋolu, Kaba, sorry, ɲiŋ muta ɲe, ɲiŋ fonko muta ɲe, i ye a loŋ daa to. Yeah. Ɲiŋ ne mu a la documents olu ti, meŋ ye a loŋ ko from the ministry, ɲiŋ dammaa le kayitoo ti jee baŋ fo. Yeah, paper doolu fanaŋ be jee, but this paper they are most important fanaŋ, ɲiŋ paper they are the medicals. So, ali ye a je ɲaameŋ doroŋ, ɲiŋ ne mu information o ti saayiŋ saayiŋ tenteŋ. A ye miŋ naati naŋ jaŋ, ɲiŋ ne mu a la medical kayitoolu ti. Anduŋ, niŋ i ye a juubee, is signed by Doctor Mustapha Bitaya, Jumal Bitaya ti, something like that. Yeah, they are doctor in Edward Francis Hospital. So, wo le a sign, wo le fanaŋ a tampu. Niŋ ali ye a juubee koteŋ i ye a toŋ, i be a je la ko a be safeeriŋ jee confidential The Gambia. Comme feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a naŋ tara a niŋ doctoroo faŋo le teema. Bari ka a yitandi ali la doroŋ, bari saayiŋ ko miŋ naata fo media, a kumaata le pour moolu ye a loŋ exactly a be ɲaamiŋ. So, ɲiŋ ne mu documents o ti a ye miŋ naati naŋ jaŋ for the meantime. Doo fanaŋ naata naŋ meŋ ye a loŋ ko a si seneyaa noo moolu ma pour i ye a loŋ ko wo le be jaŋ. Ebrima, i ko i be 25 le biriŋ i naata jaŋ, bari i ye miŋ safee jaŋ i ko 26 years old. With diagnosis of chronic, m maŋ a loŋ ɲaadii, I cannot pronounce it. This is scientific words. Yeah. So saayiŋ, i ko i be 25 le, bari ɲiŋ medical fenkoo ɲiŋ ye miŋ fo, report ye miŋ yitandi jaŋ, wo le mu 26 ti. Yeah. So saayiŋ, how comes you 26 soto jaŋ, and then i ko jaŋ 25? Oh, maybe, sorry, mistake wo le keta m bulu. I ye a loŋ kayitoo wo buka faniyaa fo wo ke, a be jee wo le ɲaama. Wo keta m bulu mistake wo le about that. Okay. Yeah, so moo documents doolu fanaŋ juubee, because yes, it's good. Okay, okay. Yeah. So, baadiŋolu, komiŋ a be ɲaamiŋ doroŋ, a ko hani bii a fanaŋ be sulariŋ ka taa overseas treatment o la le. Moo wo moo, i keta stakeholder ti wo, i keta individual ti wo, i keta moo wo moo ti, niŋ i si a maakoyi noo, still ali a maakoyi. Bari a ko hani bii a niŋ dimoo be ɲoo la since 2016, a niŋ a siŋo la dimoo be ɲoo buloo kono. Nte niŋ a maŋ ɲoo loŋ, n niŋ a le maŋ ɲoo je, bari bii le n niŋ a ye ɲoo je, anduŋ bii le fanaŋ n niŋ a ye ɲoo moyi. Anduŋ kunuŋ a tarata nuŋ ka n call le, ka kumakaŋolu yitandi n na, ka a fo n ye m be bataariŋ ne, maakoyi, maakoyi, maakoyi. Ala ye a loŋ, niŋ koyi kodoo be m buloo kono, pour ka moolu maakoyi, a te m buloo kono. Bari n laata ko, atolu moo kendoolu miŋ be banta, aniŋ atolu minnu ye a soto, atolu si a ke noo le. Bari moo wo moo i ka i la role le play. Nte, I'm playing my role. And ite fanaŋ, ite miŋ be ɲiŋ juubee kaŋ, niŋ i balafaata a ye, i fanaŋ si i la role play noo le. Anduŋ fanaŋ tuumindiroo wo, a ye kumakaŋo meŋ bee fo jaŋ against the president, wo fanaŋ mu a fansuŋ area le ti. Wo fanaŋ, n si wo fanaŋ jiibee, niŋ president ye a je ko i ye miŋ fo a maŋ ke tooɲaa ti, wala president wala minister wo a la protocol ye a je ko ɲiŋ Ibrahima ye kumakaŋo miŋ fo a maŋ ke tooɲaa ti, woto saayiŋ itolu fanaŋ si finti i ye naa i ye i faŋo seneyandi. But with that, niŋ a tara fanaŋ i ye a je ko a ye miŋ fo tooɲaa le be a kuwo kooma, woto hani bii n ka a fo ali ye doroŋ ali finti ali ye a maakoyi. Banku diŋo le mu, anduŋ a ye deemaaroo need le. Anduŋ hani miŋ maŋ ke banku diŋo faŋo ti faŋ, moo wo moo ye a deserve le puru ka maakoyiroo soto niŋ a tara i be lafiriŋ maakoyiroo la. Woto saayiŋ, what will be your final message to the people of this, ɲiŋ kuwolu be ɲaamiŋ? Gambia diŋolu, m bee, munnu ye a loŋ ne i be fansuŋ dookuwolu la, i be i la private siyolu la, nte be daameŋ, nte suulata deemaaroo dammaa la puru ka taa overseas treatment la. Nte na conditiono be ɲaamiŋ is very critical. N na ɲiŋ moolu mu n too niŋ i ye a try baake le, i ye a try ɲaa baake le. Every time fanaŋ niŋ i ka moo call fanaŋ i ka a daani maakoyi ɲinaŋ fanaŋ, maakoyi ɲinaŋ. Still m be problemolu le kono, n na condition I don't happy, comme n ŋa a fo i ye ɲaamiŋ. Since 2016, I don't happy. So niŋ a tara itelu fanaŋ, they just want to deny it. We can have a live interview. N na moolu mu ye a loŋ ne too niŋ i ye. Any day they call you, they want to come and have an interview, we can sit, i ye n niŋ i interview live. Kumoo fanaŋ be sooneyaa la wo le ɲaama jee. M maŋ a fo i ka understand. Haa, n lafita wo le la. M be kumoo muŋ fo la i ye jaŋ teŋ. M maŋ sila comme n na kumoo muŋ fo i ye jaŋ. A burita jee wo le ɲaama, a be wo le ɲaama. M be musilimoolu daani la. I kana nte la kuwo jiibee, ñu seet si Yàlla, ñu dimbale ma. Comme Ami Bensouda, n na moolu mu n toolu neemi i ye. Bokkuta ak man dara, dañ ma dimbale ndig Yàlla tax. Ku ma dimbale rek, maa la ñaan ngir Yàlla nga dimbale ma ndig Yàlla tax. Loolu laa mun a am pour wax askan bi, diaspora, ñu nekk foreign, nekk Gambia. Maa leen di ñaan Yàlla pour ngeen jàppale ma, ngeen seet si Yàlla. Mansakunda fanaŋ be muŋ na ɲinaŋ teŋ, amma Ala ye i maakoyi, i ye faliŋ, i bi taa kaŋ ɲaamiŋ teŋ, i maŋ tara ka taa kuu ke. N si wo le soto Mansakunda ka yaamaroo muŋ faŋo fo i ye teŋ. Itelu la kuwo faŋo ye a tinna, n jinaa wulita jaŋ, aniŋ m be bataa muŋ kono. Moolu ye a try le, Gambia diŋolu ye a try le, kuŋ kiliŋ kiliŋ na ye a over try n ye le. Mansakunda fanaŋ, Adama Barrow kana a la temper use, wala a ye feŋ doo use, muŋ keta, aniŋ muŋ jeta, muŋ keta, n niŋ wo le saata teŋ, nte wo le bi jee, right now teŋ, a la get, a faŋo daa kono, a ko n ɲe ko, "We will get back to you." Te hadamadiŋo ka kumoo fo muŋ ye a loŋ ne, i te a ke la. Te nte meeta le kabiriŋ 2016 fo bii, that I will get back to you, m be i lamoyi kaŋ ne, hani bii, hani sooma, m maŋ a moyi. Lang Tombong Tamba, the general, 2 months back, I sent him to the State House puru a ye n na letter drop n ɲe jee. A ko a ye president faŋo brief le, a niŋ a diyaamuta le, puru i se n maakoyi noo ɲaamiŋ. N ɲe a je le, hani saayiŋ, jaba niŋ jaba maŋ bondi ɲoo to. Defense Minister Sir Omar Faye, I even send him puru a niŋ president ye diyaamu. Hani saayiŋ jaba niŋ jaba maŋ bondi ɲoo to. M be Adama daani la, ntelu bee le denta ɲiŋ bankoo la. I ye Ala subhanahu wa taala la kuwo jiibee, Mansa Baa, i ye Ala la kuwo jiibee, i ye m maakoyi, n na bondi ɲiŋ bankoo kaŋ, n na taa jaaroo loo la, m bataata le, m bataata le, m bataata le. N ŋa wo le soto m be muŋ fo la banku diŋolu ye aniŋ musilimoolu, m bataata le, m bataata le. M be faa niŋ baluwo le kono. Nte m buka laa noo. I do a six operation n na life kono. Te a maŋ ɲaŋ na ka taa jee wo le ɲaama. Banjul lopitaan three, Janneh fanaŋ three, a too duŋ faŋ hôpital Principal. M be musilima diŋolu daani la, doolu kana n lamoyi niŋ jusoo la, wala feŋ doo. Muŋ be n kono, aniŋ m be muŋ feel kaŋ, m be wo le fo kaŋ teŋ. Te wo le be keeriŋ. Haa. Woto m baadiŋolu, ntelu le wo moyi ɲoo la. Aniŋ bii niŋ miŋ lafita ka a maakoyi doroŋ, ntolu, we always protect our victims, or n na moolu minnu ye a loŋ ko i ka naa naŋ jaŋ. Bari moolu la hakkiloo aniŋ moolu la jeeriɲaa maŋ ke kiliŋ ti. Comme n ka a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ, nandiroo maŋ ke nte yaa problemoo ti, niŋ miŋ ye nte neŋ, hani bii fo sooma, wo tuta ite faŋo le buloo kono, nte nendiroo maŋ nte samba dulaa to, a maŋ n dundi dulaa doo to. Bari niŋ miŋ ye a feel like puru ka ɲiŋ maakoyi, n na number ka tara pinniŋ jee le, ali si n WhatsApp noo le +220 369 9555. Niŋ miŋ fanaŋ ye a feel like puru ka a maakoyi directly, cash or whatsoever, ali n kumandi, m be a la number taa la, m be a dii la i la, puru ite faŋo ye maakoyiroo ɲiŋ taa, i ye a dii a la directly. The reason why m buka a la number taa ka victims olu la number dii moolu la is because moolu ka kumoo moyi ɲaamiŋ, aniŋ i ka a taa ɲaamiŋ, aniŋ i kana miŋ fo victimoo miŋ ye, a kana niikuyaa doo le laa a kaŋ. Bari already he is in pain, i ye naa koteŋ i ye pain doo fanaŋ laa a kaŋ, wo fanaŋ mu another extra pain ne ti, n ko m buka lafi wo siifaa la. But niŋ ŋa a je moo wo moo to doroŋ, ŋa a je ko tooɲaa tooɲaa ite, you are willing to help and support that particular individual, niŋ i ye i la number kii moolu ye, wala i ko i lafita ka a maakoyi le, n ka i la too taa, ŋa a dii ate la, wala ŋa a la nomba taa wo loodulaa to, ŋa a dii ite la, ite fanaŋ i niŋ a ye communicate, i be a maakoyi la ɲaamiŋ, i ye a maakoyi, a ye tara i niŋ a moo fuloo teema, hani nte faŋo maŋ feŋ kalamuta jee. So, ɲiŋ ne mu n na programoo ti, nte lom, ali baadiŋmaa lom, i ka a fo meŋ ye VM Tarawale, moo jamaa ka n kumandi wo la, niŋ i ye a je i ka a fo n ye VM, dookuwo le ye wo saabu, saayiŋ ka bo bii la, moo wo moo ye a loŋ doroŋ i ka n jiibee, nte mu VM le ti, anduŋ too doo maŋ tara n bulu bii, too doo maŋ tara n bulu saama, too miŋ be n bulu on the VM International TV, wo lem VM ti. Woto saayiŋ, atolu miŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ jiibee kaŋ, ali ŋa a kata ŋa a share, ŋa balafaa soto ɲoo ye, ŋa ɲoo muta as one family, ŋa ɲoo muta ko ntolu bee bota Adama niŋ Awa le bala, anduŋ ŋa a loŋ ko ate Ala, ate le ntolu bee dadaa, anduŋ a ye ntolu dadaa, a ye n kara famboo kiliŋ buloo kono, wo le keta Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him. Aniŋ m be moo bee tentu la, miŋ keta Christianoo ti wo, miŋ keta Muslimoo ti wo, miŋ maŋ ke Muslimoo ti wo, m be ali tentu la, m be a fo la ali ye doroŋ, Ala baraka baake. Alamaa Ala ye n niŋ ali bee so siimaayaa la, aniŋ jaata kendeyaa, aniŋ harijee feriŋo. M be duwaa la i ye, Alamaa Ala ye a ke i fanaŋ ye deemaaroo soto, i be a ɲini kaŋ ɲaamiŋ. Alamaa Ala ye i siŋo jaara. Minnu fanaŋ ye a loŋ ko i be the same condition with you, Alamaa Ala ye i balafaa itolu fanaŋ ye. I fanaŋ be maakoyiroo ɲini kaŋ daa wo daa, Alamaa Ala ye i loo i ye wo loo dulaa to. Ɲiŋ ne mu misilimeyaa ti, ɲiŋ ne mu hadamadiŋyaa ti, ɲiŋ ne mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko n niŋ a ka ke ɲoo ye. Woto m be a fo la ali bee ye doroŋ, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Miŋ ye a muta kuu, wo le keta Kama Kamara ti. Wasalaam. A ye VM so, m be ali fee kanoo le la. VM so, m be ali fee daloo le la. VM so, ali naanaŋ jaŋ niŋ m bisaala walla kanoo faŋo le dunta n na, ɲiŋ ye n jusoo tumbu. VM so, m be ali fee kanoo le la. Muŋ na VM, m be i fee daloo le la. A pacaki, ali a follow de, wo bitoŋ diŋo ɲiŋ. VM so, waatoo ti jee de. Ali ali bulu kondiŋo diki jee, ali ka a follow. Wo wuleerindiŋo ɲiŋ. Ali wo diki de, ali ka a follow de. VM so, Ɲancoo bi jee, D-Jobs bi jee, VM bi jee. Dimbaal.